šukarat, hem šukar alen ko amaro jekh nevo te phena izdanie. Prvo puti ko TV Terapi keraja backstage taro nesavo orkestar. Ama, na bilo savo orkestar, keraja backstage taro orkestar kova soj tano jekh taro najpurane, hem najšunde. Odova i tano orkestar Gypsy Band, a avdive mancar prvo ko backstage tano amaro phral o Šero, šukara Šero. Šukara tuke da Musto, oven saste so alen te len delja taro amaro snimiba, hem but amenge milo hem drago so kova prvo orkestar ko backstage. Prvo orkestar. Vaker mange Šero, Gypsy Band, kova po redo tumenge akava show, dali si tut agjaar kratko predstava? Mislinava deka e 13-to ili 14-to show baši o orkestar, sar sniminela. Koj sa lela delo ko akava show, šaj li te phene amenge, ili ka muke iznenaduvanje, ili tumen već ka vakeren amenge akate? Na, ka otkrinav, ka otkrinav. Znači, akava puti rešingjem o show te ovel jekh javer koncept. Znači, prvo cidaja taro spleti, akava berš o spleti ka ovel, adava i tano prvo mo suno, so celo vreme manglum te ovel agjaar o spleti, pa posle celo timeskoro taro mo orkestar Gypsy Band, gostunena amenge, znači, o Ahmeti, o Ramko, Mustafa Šabanović, em o Nedžo. Znači, ola giljavena o refrena, amen giljavaja o strofe. Dali mislinea deka akala manuša tane o vrvo ki romani muzika? Me nane so te mislinav taro, so te mislinav, znači, adava i tano tvrdimo, adava i tano pečatirimo, deka i tane ola o vrvo taro amaro muzičko sveto. Gypsy Band, kozom hojra isi tumen, dali šaj phene amenge, neve? Kobor numeri isi amen? Pa hojra prvo, posle. Isi amen jekh horo kerdo, isi amen duj gilja neve spremime mancar e Gjunerea, isi amen snimimo e Bernatea, e Ramkoja, e Ahmetea. Znači, jekh horo isi amen, em okola i tane amenge sa gilja, em normalno spleti. Koga ka ovel muklo spleti, šaj li otkrinea? Pa baš adava akana konsultirine amen e Fuatea da, me phralea da, amenge tradicionalno mukela pe 31-vi. Ama mo phral o Fuati vakergja, soske vakerela akava berš te na ovel 30-ti muklo. Angleder jekh dive, te šaj o narodo vakerela te oven upoznajme adale bukja. Pa taka da rešingjem adava e Fuatea, te ovel muklo 30-ti. Ma ke reslem dži ko orkestar Gypsy Band, ka predstavinen pe sa amenge jekh po jekh sarine, čhavalen maladžan, dikhena tumen bari broj publika, mangena tumen but džene, hem akava ka ovel dikhlo ko but baro broj. Tu džanena tut, ama šaj te phene amenge to anav. Prvo šukara tumen, sum o Džemo. Akana bašalava momentalno so Gypsy Band, em akala čhave. Nae so te vakerav, amaro narodo tari Šutka džanena sekogaš sar o Gypsy Band spreminela o spletija baši novogodišno rat. Uvek dikhaja te ovel lenge šukar. Pa ake amen da delo siem taro akava berš taro akava. Pa poželinava sarinenge najšukar em te očekujnena. Sar sian zadovolno taro show, sar nakhlja agjaar ko snimibe? Pa hari uporno sine, kana snimajne, sar snimajne, sarine džanena. Sarine dengjem trudo, dikhlem sa najšukar te ovel, te izgledinel em te šungel pe šukar, ake momentalno sniminela pe, pa mukaja amare narodoske. Meko, tu sar sian zadovolno taro show? Prešukar, pred se mangava te pozdravinav sarinen so ka dikhena akava. Nakhlja sa šukar, hari naporno, normalno. Najbaro trudo dengja amaro phral o Džemo, pišingja gili kako Ahmeteske, kako Ramkoske. Siem sine sarine ate, nakhlja sa ko but šukar ambienti, ja. Odova, pozdrav sarinenge, očekujnen nešto šukar. Melas, sar nakhljan tuke tu ko bašalibe? But šukar, prezadovolno siem sarinendar, kergjem, mislinava deka šukar materijali, ka šunen sarine. Melas, isi tu li omileno gili so bašalgjan la akava berš? Isi ma poveke gilja adava ko spleti. Spleti. Agjaar. Agjaar savi so pašlili tuke najviše? Taro Nedžo, but šuže dive. Taro Nedžo. Agjaar. So te očekujnen tumari publika, tumare fajna taro akava show? Pa trudingjam te kera šukar materijali, nadinava deka ka svidžinel pe sarinenge. Pozdrav sarinenge. Ha, ov sasto. To anav? Soner. So bašalea tu? Duvači sijom, saksofoni bašalava. Sar sian zadovolno taro spleti, taro show, sar nakhlen tumenge ko snimajne? But šukar nakhljam amenge me phralencar, znači orkestar Gypsy Band, družingjem amen. Pozdrav sarinenge, očekujnen neve hitija amendar. Ke ov sasto, to anav? Ajšan. Ajšan, sar nakhljan tuke tu ko akale beršeskoro snimanje so orkestar Gypsy Band? Презадоволни сме и очекувајте јаки хитови од нас, многу јак сплет со многу добри песни. Исто екстра се со нас Ахмет, Рамко, Мустафа и Неџо Именовски. Šukar rat phenaja e pejačeske taro Gypsy Band, džanena le sarine, ama ajde neka predstavin pe sov, koj tano em soj tano. Ja, o Gjuneri normalno taro Gypsy Band. Sar so dikhena avdive tano amaro šou. Dosta trudo, dosta muka, ama adava tano, adava. Gjuner, kozom berš sian ko Gypsy Band? Pa 2013, 2013 berš. 13 berš. 13. Kozom šou isi tu snimimo e šeroja dži akana, dali pamtine? Po 2013 dži akari negde 10, mislinava, soske jekh isi amen promašimo, jekh berš na kergjem, mislinava 10 ili 11. Jekh promašimo, i adava tano opravdani pričini, togaš normalno ko drumija non stop, na razmislingjem, ajde ki brzina po jekh gili, ajde po jekh hore, ma agjaar ikle, a ko komentara već ka počingjem te čhivane li amen si ma katar, abo splet, o spleti, amen izvinea amen, vakerea, so akava berš nane spleti. Ake momentalno Gypsy Band spreminena pes bašo šou, alo Elvisi da, amaro phral, Studio Elite, te dikha so kerela. Šukar rat, Elvis, šukar rat, mo phral. Tumenge da, šukar rat. Sar sian? A, me sijum but umorno, na sijum svežo but. Kova šou tuke akava berš? Sniminaja, em tajsa isi amen panda jekh, em završinaja, em alo poparo delo, montaža. Akava, dikhena sar, na sijum ni uradno ništo, nema vreme uopšte, ništo. Kova šou tuke so sniminaja taro Gypsy Band? Amen sniminaja len, te računinaja 10 berš, 15 napalal, amen. Sa tu sniminaja? Okej, ja počmingjem so Gypsy Band te snimim. Znači, tari prva generacija Gypsy Band, dži ko akalo poneve akana orkestar o Gypsy Band. Amen berša, berša, berša snimim. Pana ko šuto klasa. Ko akava spleti isi duj bare anava, kola so i tane pendžarde ki komuna Šuto Orizari. E akana o glavno pučibe i tano koj tano lendar o čačutno anav. Odova tumen ka odlučinen, ama amen so mangaja te phena tumenge deka akala duj ka oven delo taro orkestar Gypsy Band ko jekh nevo horo. O horo ola ka phenen amenge sar tumen pes. Ajde te dža dži lende. Šukar rat. Šukar rat. Ake tane akala duj bagera. Koj tano bageri? So duj sem. Me, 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 me. So duj sem. Na, me, me sum bageri, džane. Koj vikingja tumen erat te oven gostija ko akava spleti? Alo, šero vikingja. O horo sikagjem Bagera. A, o horo vikingja pe Bageri. Šungjan li tu o horo? Na, na šungjum. Na šungjum. Lestar šunova. Me soske lenca po celo dive ko studio sum. I me sum sada tek so bašavgja o horo. Džengiz, taro kozom berš šunea o Gypsy Band? Me, taro tiknipa. Bare inum lende. Da. Kas mangea najviše taro Gypsy Band? Me phrale šero. Tu, Oki? Kas najviše mangava? Taro Gypsy Band. E šero, me phrale. Šero. Ja. Tumen so duj mangena e šero. Hem alen ko čest bašo Gypsy Band. Te očekujna tumendar nešto khelibe. Sa, sa isi amen. Khela, kova, sa isi amen. O horo, ja koj tano amaro. Znači, akava horo ka ovel hiti. Sebepi so džanena tumen celo Šutka hem sien mangle. Tu da Džengiz, tu da Oki. Ma te bistra amare phrale da i Kuco da katar. Soske adatar pe šunginem tari Šutka Bagera. Znači, o Kuco kergja tumen anav. Adava. Šukar rat phenaja bašo Ramadan, Bislim, Ramko. Kako Ramko, sar si? Super, tumen mange sasto, šukar. Vaker mange otprilika kova šou tuke akava so Gypsy Band, dali pamtine? So Gypsy Band? Pa so džanav, svako berš isi ma lenca. Akana kozom berš, te hovavav tu but. Sar sviđingja pes tuke o snimibe kote kotaro šou? Super, o čhave sar stalno, super, kerena peske šukar buti. Amen avaja odote, družinaja amen ko odova momenti ke trebela i gili te kera, spreminena kerena, pa posle avaja gilavaja i završinaja, ama uvek sine sa šukar. Soj najbitno i družba amari šukar. Samo ka prvo puti sien štar bare anava ko jekh spleti, tu, o kako Ahmeti, Mustafa Šabanović, hem o Nedžo Imerovski. So mislinea baši akaja ideja? Da, ola, akaja lenge but šuži ideja, ked vakergja mange o šero, stvarno phena super, but šukar i prihvatingjem on, ma mislinava sarine, i amenge zadovolstvo te ova agjaar ki akaja ekipa, te ova olencar. Akava berš me mislinava deka ka ovel posebno akava, so kerge, but šukar, nek oven saste so setinena pe ko asavko nešto te keren, te kheden amen ko jekh than akale manušen. Te oven mange saste but. Vaker mange so te očekunel ti publika akava berš, kozom neve gilja isi tut? Pa akava da berš ka ovel jekh trin štar gilja mislinava, pa posle ka dikha ponodori, soske ka ovel but gilja. Vaker mange kaj te očekunen te neve gilja? Normalno, sar svako berš ko mlo kanali, ko to YouTube kanali. Ja. Ka dikhen sa o gilja, me mislinava ka oven zadovolna akava da berš, potrudingjam amen te ovel šukar akana. Mislinava deka ka uspejna ko. Ka koram ko posledna lafija te phene bašo te fajna, ti publika, bašo amari publika, ako šaj. Pa ništo, ka bičhalav samo but sastipe dži sarinende, o Del neka del len sarinen sastipe, te ova gogjaver manuša, te ova šukar manuša, odova i najbitno. Te ove sasto. Te ove mange sasto tu da. Nekas ka šaj te arakha bašo akava šou. Opa, akate isi amen jekh but bari čeren. Ko miro čest hem zadovolstvo, šukar rat, kako Ahmet. Sar sian amenge? Dži akana šukar, šukir e Devleske, ponodori samo jekh Devel džanela. Te ove sasto. Vaker mange, kova šou otprilika tuke akava so Gypsy Band? Pa, akava sar te objasninav tuke, akava me mislinava deka prvo puti šou so kera ki lende, ola nek oven saste mange sarine orkestar, so isi len panda poštovanje ki amende, mande da ko Ramko da, amenge odova tano but baro pozitiv. So mangena amen panda. Ake dova mande. Kako Ahmet, mislinava deka prvo puti štar bare anava ko jekh spleti. Tu, o kako Ramko, kako Mustafa, kako Nedžo. So mislinea baši akaja ideja so kergje o Gypsy Band? Me mislinava perfektno, baš but šukar, baš tano stvarno idealno. So šaj te šungjol, hem but baro alo ka, me mislinava. Mislinava, soske na džanava koj sar so spremingje, ali otprilika, mancar e Ramkoja džanava, otprilika, ama okola rest bukja na šungjum soske na sine vreme, okote gilja hem e Ramkoja, non stop sine. Isi tu le nesave neve gilja, kako Ahmet, spremime? Oja, isi ma e Mustafaja, e Ašmeteja, de so snimingjem punani tani, ama nane mukli sine, hem e Ramkoja, normalno, odova so snimingjum, i to sve, posle palo odova valjani te ovel e Mile ki Tiča za Grand, hem e Zvonkoja. Akana so valjani te kera. Znači, nek očekujnel i publike kako Ahmeteskiri nešto nevo akava berš, kako Ahmet, ma te lav to vreme, posledna lafija bašo tire fajna. Sa mire fanenge prvo mangava sastipe, hem sarinenge, na samo e fanenge, sarinenge, samo sastipe, ote neka del len o gudo Devel, samo sastipe. Na mangava ništo javer lenge, samo sastipe, hem nek oven saste so mangena ma panda. Oven saste, odova sine amari legenda Ahmet Rasimov. Šukar rat, kako Mustafa. Šukar i tumenđe rat, oven saste, te del tumen o Devel sastipe. Šukar rat, Nedži Merovski baba. Šukar rat tumenge da, number one. Number one. Kako Mustafa, prvo spleti tuke akava so Gypsy Band so snimine? Pa, me te vaćerav će manđe but baro čast, so vičinđem o čhave, nek oven saste, sare, adava jekh but šukar orkestar, kola but šukar bašalena, i me mangava len, te na mangava len, sigurno ne bi avava. Ali pošto o čhave but šukar, ače me odazvinđum olenđe ko poziv. Šunena li Gypsy Band ki Srbija, vaker mange? Pa sar na šunela pe, pa normalno da šunela pe. Sar sviđinela pe tuke o nevo spleti, štar bare anava ko jekh than? Tu, o kako Nedžo, Ahmet Rasimov hem Ramadan Bislim Ramko. Pa šun te vaćerav će, mo phralo Nedžo, mo phralo Ramko, mo phralo Ahmeti, em naravno me Mustafa Šabanović, adava jekh but baro, but baro, baro stvaro te šunđol pe ko jekh than. Prvo puti ki romani istorija kedime sien akala štar bare anava. Pa normalno, akala, znači, sa o bare pevačija. Znači, čedinđa amen ko jekh than, amare phralja, te del len o Devel sastipe, i pana but berša, pana but berša, te ćeren amare narodose šuže gilja. Te ove sasto, kako Mustafa Šabanović, but sine mange čest hem zadovolstvo te bešav erat tuja hem te kera lafi. Nedžo Imerovski, baba, šaj li ušteja hari, te zamolinav tut nešto? Šaj. Šaj li giljavea mange jekh omileno gili taro Mustafa Šabanović? Taro Mustafa? Aja. Me amalencar bešava. Bravo, kralj. O tome muke vakerava. Isi ma romni delini, ani godži čaladi. Me romna me na mangava, mancar boj sovel. Abre romna me volinava, mo vilo legarel. Me romna me na mangava, mancar boj sovel. Abre romna me volinava, mo vilo legarel. Znači, akala gilja lažava te na džana len. Znači, bravo, ne. Kerela pe, znači, jekhe manušestar, znači, ma te falinav le, džanena koj tano Mustafa Šabanović. Mange, džanea ka čhinagjum tu harica, but milo mange, drago so sum erat, o šero, znači, o šefi taro akava orkestar, taro Gypsy Band, so organiziringja, znači, te keda amen ko jekh than. Misal ka prvo puti. But mange milo hem drago, znači, prvo, so Mustafaja palo odorka berša dikhaja amen, dosta berša džanaja amen e Mustafaja. Isto me phralja Ahmeti, o Ramko. Ka šunen amare Roma. Znači, o šero mangla te dokažinel deka o purane gilja nikad na meren. Sar sian zadovolno taro snimibe? Taro orkestar Gypsy Band. O Gypsy Band alo, znači, sar sekova berš, brendi. Znači, brendi alo, znači, but pažljivo, disciplinsko završinela pi buti, profesionalno, i adava. Znači, uvek sine šukar. Znači, šaj te vakerav, najšuže spletija kerena akale beršenge taro Gypsy. O šero, Gjuneri, orkestar.